Shalom. Andorang so tapuka parmigota nileo mati kisah ngobas martang yang nahoho may tadi ngana tabi. Amin. Tapuji matuata, maride mata siap buku ede nomor 10 tulu Aisada saat Rodi ayat tulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Positutudo rohaku, manang hamatian, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka narosogot, dang tarbaheni manirang hita siyan hahulongan ni rohani debata, marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata hodo haroroan ni dame holong ni roha. Selehon jala pahot ma dihami roha si songoni. Ramoti manang akan na posom maradopon pangasi ni si bolis. Asa malua na sida sian pangujuanan dot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dot partano batuan nami. Setogu mahami di dalan-dalan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyaw kamu mapatik sian hata ni debata natar surat di Efesus bidu 5 mamuka mesian ayat 8 saat ayat sia. Aina holom dohamu marna jolo alai tiurdo nuaing di bagasan Tuhani marparange mahamu songon aka anak hatiuran. Aina sahabasaud dot atigoran dot asitongan. Ido parbue ni natiuri. Ido saatna martangiang manghita mangidogogo sia tuata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naumbar tupatikmi. Amen. Tato poti madosata dia dopani debata tapau du be marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami.
Hami halat na dangolon ro tujolon iha bangsa habadi omi. Manopo ti jala mangangkukod dosa nami. Matsay jot-jot warsay hami ho marhite te pikiran. Dort ahata, dort pambay na nami naroay. Dakku kaholok kiya hami ho siyan nasa roha nami. Dort nasa ate-ate nami. Dort nasa todi nami. Dort nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Di bahini tamado rimasamu, jala uhumamu hami tuhamatehan sa liling nai. Alay na mapurus mahami nuaing tuasi ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa roh nami, hasisani dosa nami salutna. Say urupi mahami paubahon roh nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dot ala ni guarnmu na badiyay. Ale Tuhan, se asima roham di ami halak na dangolon. Amen. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Alani pangalosiota do ubay na tartulang Kristus. Jala binaini hajatota do ibana magugang. Ape tu ibana pisang-pisang paritian ni hasonangata. Jala binaini bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Lukas bidu 10 sada mamuka meisian ayat 37 saat rodi 42 tajahama margati sori. Andorang dia tahu do PI dia rahot sada halak parise ma ibana mangan jala bongot ma ibana laus hudul ma. Jadi didok Tuhani ma tu ibana. Anggo hamu parise duru ni panginuman dohot makuk di payasamu. Alaiya perbagasamuna gok padobo dohot hajahatod do. Asal ma di basa-basa kamu na di bagasan na bahen asi-asi. Sado ias ma na di hamu.
Ido saatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na umpiopsa. Amen. Tahai tidak ko maha porsiaw tai, songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, nonton di parbadi. Anduran suara guguan ido tuata na tumaon deberni di pangmuselatus na patwajal hot penor silang na turun na malu dari patuluhon na mana itu surga lalu siamun debata Jehovah amani parago rasa tursani di sini bapak sobot tutanoon mahumira manguludor no mate. Au porsia di tondi perbadia, uria nabadia, uria topan Kristen akan nabadia. Dot dia dosa, dot datai mandu, mulak mangus dogut dangi hak nong mate, dot dia ngeluar narasuru sudah. Amin.
Tabige matikting na masa di minggu ta sadareon. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 8 Oktober 2020. Goar dot topik minggu. Goar ni minggu sadareon minggu pasapulu waluon dung trinitatis. Topik minggu. Dia halamon Jehovah do uhum dot hatigoran. 2. Dak dadak nasorang. Selasa 12 September 2020. Di bahasa-bahasa Tuhatta dosa dadak dana bawa di keluarga Andreas Palansani Inangi Kesia Hasian Boru Pakpahan sian sektor Kampung Makassar hipas dodak danaki suak songoni natorasna Padidion Nabadia sadareon minggu 8 Oktober 2020 nunga di Patupa Huriatta Padidion Nabadia di ibadah jam 8:30 WIB Torop ni madohoti padidiani nabadiai pitu halak. Kompen pendeta Senin sia Oktober 2020. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon kompen pendeta maringanan di HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading mulai jam 10 WIB. Mangge Bati Huria Sada. Minggu 15 Oktober 2020. Paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo. Naeng Borhat Manggibati Huria HKBP Resort Bandung Barat Distrik 20 Walu Jabarteng DIY ni uluhon ni Padita S. Togatorop. 2. Minggu 22 Oktober 2020 Paduan Suara Kasih Choir HKBP Stoyo Naeng Borhat Manggibati Huria HKBP Geria Dadap Resort Tangerang Distrik 21 Banten ni uluhan ni Inang Padita SD Burupajetan. Onom, pertengahan sektor, Kamis 12 Oktober 2020, patupahon ni Huriatta do pertengahan sektor di sektor Warung Gudeg, nama Jaboi pertengahan ini keluarga H. Hutayan, Inang Borusiagian, alamat Jalan Kolonel Sutomusada nomor 14, RT 10 Sada RW Pitu masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor Kampung Baru nama Jabui pertangani keluarga Desihan Inang Boru Silalahi alamat Jalan Perjuangan RT 14 RW 5 masuk jam 10 sia 30 WIB. Tolu Sektor Uki nama Jabui pertangani keluarga R Sinaga Inang Boru Marpaung alamat Cawang Tolu nomor 46 RT 10 RW 10 Sada masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor Kampung Makassar nama Jabui pertangani keluarga Nyonya Situa ABF Siahan Inang Boru Siregar alamat Jalan Nusa Sada nomor Sada RT Sada RW Tolu masuk jam 10 sia 30 WIB. Jumat 10 Oktober 2020 kebaktian sektor di sektor Cipayung Ciracas nama Jaboi pertangani keluarga Gibson Manurung Inang Boru Libong alamat Jalan Asafiah nomor 20 sia RT Walu RW Tolu masuk jam 10 sia 30 WIB. Paraheheon HKBP Sutoyo NHKBP Sutoyo Sabtu 14 Oktober 2020 dalam rangka Paraheon NHKBP Sutoyo di Patupa NHKBP Sutoyo do Festival Kor maringanan di Gereja HKBP Sutoyo dimulai jam 8 WIB saat tunasidung. Rapat Pendeta HKBP Senin 1 Jumat tanggal 16 20 Oktober 2020 Naeng patupahon ni HKBP do rapat pendeta HKBP maringanan di Jetun Silangin ni dohoton ni Sude pendeta HKBP. Sia pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo Minggu 22 Oktober 2020 Dewan Diakoni Marhite seksi kesehatan HKBP Sutoyo Naeng patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah manang tensi, pembagian vitamin, manang pemberian obat darah tinggi,
gula darah, kolesterol dot asam urat, khusus tu ruas nang somal mengkonsumsi ubati. Pemeriksaan dimulai habis ibadah jam 6 WIB, 1 nasidung, sesuai dengan persediaan alat vitamin manang ubat. Turuas nanaing madohoti pemeriksaan ini asa marpuasa 11-12 jam. Catatan, turuas nang adong kartu berubahna asa dibuan. 2. Pemeriksaan dimulai jam 6.30 WIB. Ruasna ibadah jam 8.30, nungaboy ro jam 6.30 asa unang berdesakan. Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2020. Sesuai dengan program gereja, Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2020. Patu paun ni huria ma lahu kebutuhan anggaran ni huria. Pelaksanaan Pesta Gotilon di Minggu 5 November 2020. Teknis pelaksanaan, sada. Di bagian amplop tu sudah keluarga. Di sagiot jala di papungu situai sektor nabe. Hasil ni amplop pima nagabe siluan ni sektor si pasahaton di pesta puncak. 2. Ganup paduan suara dot kategorial marsibuan siluan nabe. 3. Pelaksanaan ni kegiatan non di pasatu parhalado parar tahun. 4. Pembagian dot papungu amplopi dipatupa selama bulan Oktober. 5. Ibadah jam jamonom jam 8.30 dot jam 10 sada digabung gabe sahali masuk di ibadah jam 8 WIB. Ibadah jam 15 dot 10 hot mardalan songona somal. 10 sada laporan dan rencana program kerja serta anggaran seksi 2024. Sada, ganup kategorial dot seksi asa mabahen laporan kegiatan selama tahun 2020 jala di pasahat paling lambat di minggu pertama Desember 2020 lahau melengkapi berita jujur tahun nihuria di tahun 2020. Ganup kategorial dot seksi asa manusun program dot anggaran tu tahun 2024 jala di pasahat selambat-lambatna tanggal 15 November 2020 tu sekretaris huria. Tolu, pedoman program kerja asa disesuaikan dengan orientasi tahun pelayanan HKBP 2024 tahun oikumene. Buku panduan asa disagihon ketua-ketua dewan. 12. Partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disesuai itu situa sektor asa dilanjuton pembagian dot papungun formulir partisipasi pembangunan. 10. Sumbangan. Di jalo sumbangan sian NN bunga altar Minggu 8 Oktober 2020 hamulateon di pasu-pasuni Tuhan. Lau pasikopon titingon boy mata jahat di titing cetak dot barcode naung disediaon huria. Song lima saat nitikting di minggu sadarion.
Tapuji matuata, maridimeta, los disoma tapasa peleta, sada A, dot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha.
Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Di hamuna ramang dohot dainang saluhut na mahita tahe na paihut-ihut parminggot ta di bagasan partikyanon. Horas marita saluhut na. Hatani debata nagabe turpuk jamita di parminggota imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 5 ayat sada sahat rudi ayat pitu. Takasma tapai hutihut asa tujahahon. Israel porlak anggur ni Jehovah. Marede mahamunuaing taringot tu khasiakku sada edde ni haholongakku taringot tu porlak anggurna mar porlak anggur do khasiakku dipusuni sada dolok nanapu jala dipakuri jala dijoputi akabatu siani jala disuaton lopok nadinggan tusi jala dipauli sada tukup di tonga-tongana jala dihali sada pangilangan di bagasan paimahon parbue na tonggi hape na asomdo di tubuhon atong kamu isini Jerusalem jala hamu bawa ni Juda uauhum hamu ahu dohot porlak anggurhu tunga hadope si bahenon nian tu porlak anggurhu naso hubahen tu si buasa sahu pai maima parbue honon na parbue na tonggi hape na asomdo di parbuehon ope pabotohonok kumatuhamu sibahenokku tu porlang anggurhu upatokku ma hadangna asa sudah digagak binatang lohaokku ma parikna asa diluttak bahenokku ma ibana gabe halongonan asa unang diratingi manang dipakuri asa tubuah suga doho si hupi jala dohonokku akaubun asa unang mangalehon udan tuibana alai porlak anggur ni Jehovah Sebaot ima pinopar ni Israel dohot akka bawa siat Juda suasuanan khasudungan nak saya dipai maima uhum hape idama pangarupa odok hati goran hape idama angguk-angguk dok disido sahak niturpuki dihamuna kadongan na hinaholongan molo sinuan yan jeruk manis parbuena ikomanisma molotong gido parbueni jeruki lasmaroha marnidei jala sai pai mau matiki marparbue alai molo niu disuado bibit ni jeruk manis yadung marparbue ibana gabe asom molohita mangulahoni ahamana tubu di rohatta aha nama namasa di ngulut tahun lumayan do pesak kabona molo pala do tolu hektar tasuan jeruk manis alayasom tang binoto beyate ngagudang tikki ngagudang akabiaya
ngagudang perjuangan tu si alai tidak berhasil. Kemungkinan kita akan merasa kecewa. Jala terhirim di hasil daripada kebun yang kita olah. Hirasongonima namasa di nguluni debata. Mangihuton akapade bisuk ditiki harajaon ni Jotam mga rajay di tonga-tonga ni Israel. Sa sitong na secara ekonomi na sida madumado. Makmur do na sida. Alay di situasi na keadaan makmur do madumay na sida. Di sido bangsoy meninggal ho debata. Bangsa itu berpaling dari hadapan Tuhan dan mereka hidup sesuai dengan diri masing-masing. Apalagi may gabilaw na sida manobba debata gana-ganaan. Alanima di suraton si Jesayas turpukon jala di suara ho si Jesayas di tonga-tonga ni bangsa Israel nagabi singot-singot tunasida asa jupang niyan hamubaon jala di pasahat do itu tonga-tonga ni bangsoy marumakon edde ido benalidok di bagasan turpukon marede maaun waing taringot tu kasiyakko isedo hasian nai debata Jahuba dinama patupahon sada porlak di pucuni dolok di lereng gunung bolonunga di lereng gunung lahan menurut akka penelitian ni akka petani totudo honot tama bahwa tanah di sana adalah tanah yang subur. Molotung salah piau bababe non edangah liau disi nagu bigi-bigi du berita molonungan nina di pucuni duluk di lereng gunung bahwa tanah di sana adalah tanah yang subur. Di hamuna kadongan ahado kata kunci di bagasan turpukon terhirim kecewa. Ido benda saya adong hiabi negeak kay deni parede tarhirimau unang pola tay deho ni anom madung arwar minggu tay deho ni manang na dijabu pe tay deho ni manang bola di hati Indonesia ido kecewa jojodo tong dia deho jol mataringot tu kecewa alay sujmo mau manget deho no nak kahorong ni parupuan anom may buse deho kamu unang pola songonari magajakuan no jamito tarhirim parporlak angguri jala ido nagabe gabaran kekecewaan ni debata marnida bangsoy ayaha benaso di baik debata tu bangsoy di todo debatado si Abraham halak na burjui halak na daulat rohai asa mariteo siya pinoparnan yan nagabe bangso di debata bagaikan memilih bibit unggul nungatung takas di baik debata seleksi ni jolmai ngago jolma di hati kai alay ditudu ma naikos sa si Abraham ala hadaulaton ni si Abraham di ida debata ahabe na so di patu pa debata tu bangsoy dinapinar hatuban ni halak Misir na sida pola leleng na lobi kurang 400 tahun ro debata dibuan haruar na sida siani
Jala di perdalanan di halongonani, songoni madebata manarikon nasida, mauas nasida di leong mangan, di leong minum, malena sida di leong mangan, mohopan nasida di sioi. Di lehod debatado tu nasida tano nanapu, ima tano kanan. Di lehod debatado tu nasida aturan manang patik. Asa marite gonian ni boto bangsoy mangolu. Aha masih bahenon na tu debata. Aha masih bahenon na maradupon at kajol mana asing. Di parmudu-mudu. Di leo si panganon na, di leo sinumon na, di leo parabiton na, di leo ninganan na. Aha be na so di ba debata maradupo bangsoy. Songo sada parpolak na mengolah lahan ni porlak nai dohot rencana dohot pakirimon asa dinggan tubuh suanani jala marparbui na dinggan. Ternyata aha do balos nai di pasahak bangsoy tutonga-tonga ni debata. Di bagasan turpukot di patuduhon bahwa Tuhan Allah kecewa terhirim. Dikirim debatado ikut sadagabe bangsa Naburjunian bangsa Israel. Dikirim debatado asagabe bangsa Sitiruon marado ponaka bangsa na asing. Dikirim debatado asa bangsoi nagabe habaoran ni pasu-pasu tuaka bangsa na asing na di Portibion. Dikirim debatado iko parbuihodon ni bangsoy marhite pangalahona parbuhe na tabu jala na tonggi alay na asomdo di parbuehon bangsoy. Jupang may songon ni dok ni halak batakiyate niripu parhunikan HP do pargadunganin na. Niripu parsaulian. HP do hamagoan. Ima alani kecewa. Hita pera sering do tarhirim ate. Ise mahitaon nahiya tarhirim. Adong do hea ruas ni huriat tarhirim. Ay bongka terus jari-jari ni sonnon. Bahasa dang ulumalum jari-jari mi. Dakku boto manang nadiyaw ninna. Apa edung itu horinat tay cicin na terkopes. Apa nga pola sa tao ni ba na mangae alani i. Haci do na tarhiri mate. Haci do tarhiri mau. Jaunang olo hita tarhirim. Ay hacik do pakorhodi na tarhirim. Ay wasa ni dokon hacik pakorhodi tarhirim. Ayah hama di patu pade bata ala ni pakirimon nai. Ala tarhirim mana mardida bangso nai. Ala marah. Muru kibana. Tarimas do debata. Ay di dokon ibana do. Lohaku nama kadang nai. Dia akan membiarkan segala sesuatu akan terjadi bagi bangsa itu. Bolo digabar gabe porlak natarulang mah. Nguluni bangsoi. Dohonot tara mereka akan terbuang melalui hukuman Tuhan. Jala tohodi terbuang manasida tu Babylon. Itu karena kecewa. Jadi unang ma tapaloas di nguluton gabi tarhirim debata marnida kita. Molo ditegur debata bangsonai di hati-hai marite turpukon los gabi singo-singo do turpukon nang tuhita di partikyata sinuai.
Dari para di debatado gudang dihita kamanga kainang. Dari lehot debatado gudang dihita di ngulutaon. Ay di pabicar debatado ganok manogot mataniari asaboy hita mulaw-laon supaya kita bisa berkarya, supaya kita bisa melakukan aktivitas kita. Totong do sa tu partikiano di pasu-pasu de batata noi. Asa di patubuhot tanoi suaswanan. Asa adong si panganotta. Tabayakom majolo molo dangi palos de batabe. Tanoi manubuhon eme. Atik dangadong dihita pertanian di daerah pertanian ni ahaman langota. Dana na pinaluan di debatado hita siya nakaparmaraan. Dana pinamalum di debatado hita siya nakaparsahitota uban na boy tamangulun waing. Dana debatado mga lehon si pangano do sinumoni tu hita. Jala debata mga lehon parulosot tu hita. Debata mga lehon udung-udung tu hita. Debata mga lehon inganat di hita di Portibion. Nuaing. Tara sapita do pabahenan ni debata nong tajalo na gudagi. Tasukum majolo na yung dirita. Aha makadongan nong tapatupa jala tapasahat tu debata. Aha do ate nong tapasahat nuay. Songon alus di pabahenan ni debata na tu kitay. Molosian hajahaton na tauladohot siya nakadusa pangalosiot tay. Nunga niyan hita ko na uhum. Jalamate hita di bagasad dusat tay. Alay di patuduhot debatado kolong ni Rohana disuru do anak na nasasaday. Ima Jesus Kristus. Iba na managabi manahon si taunot tay. Iba na mamangusong sudi akahasalatay. Jalaiba na matuhamatean, hita dapat hanguluan. Murutasukod dirita, ahaman ang tabahin, tu debata alus ni, akan na pinatupan ni debata di nguluton. Diturpukon, didok, iya na pinangido ni debata, alus siya kita ima, parbuwe natonggi jala natabu marparbuehon natonggi jala tabu ido na kinirim ni debata molo somar parbuwe natonggi do hita diadopan ni debata molo somar parbuwe natabu do hita diadopan ni debata. Tuhan akan bertindak kepada kita. Molo tajaha di Markus 10 sadai ayat 10 sada 1 ayat 14 dinapajupang Yesus dohot sada hau ara tetapi tidak berbuah. Apa yang dilakukan Yesus? Yesus mengutuk pohon ara itu karena tidak berbuah. Borakdo bolonunga sangat terhirim. Borakdo bolonunga sangat kecewa. Mauldo harwa mula roha bolonunga sangat kecewa te. Dia kahita nak kecewa. Pastido borat roha. Lahomula muse. Bolo di pangino debata asa marparbuwe na denggak kita bohado hita bainota. Asa gabi marparbuin na dinggak kita. Bagaimana? Apa yang harus kita lakukan supaya kita berbuah yang baik di hadapan Tuhan? Didok Tuhan Yesus di Yohanes 15 tung subui do marparbuwe ratingi molo solohot tuhawi. Mga jelas ya te.
Kalau ranting itu pisah dari pokoknya, maka ranting itu tidak akan pernah berbuah. Di Yohanes 15 di dok, Tuhan Yesus audo pohon angguri, hamudo rating naik. Jadi orang-orang yang akan membuahkan buah yang enak, buah yang manis, dia harus melekat kepada Yesus. Ikoloho dogoluto tu Yesus. Baru pe asabuhi tamar parbuhi hon nadinggan. Molosirang dohita siya Yesus. Totudo dang taparbuhi hon dope dia dopan di debata. Parbuhi na tonggi. Manang parbuhi na tabu di tonga-tonga ni nguluto. Ido na pinangido ni turpukon. Di hamunak kadongan na kinakolongan di bagasan partikyanon. Asa taparbuehon na tonggi dia dupan ni debata. Atong ikosadado hita doho tuhatay. Halak nong marhasadaon di bagasan Tuhani. Halak nau sadado ho tuhatay. Ido natuk makalomohon. Jalaradi mangulahon nasa nakinalomohon ni Tuhani. Jalaido na sinuarahon ni topik ni Mingguta. Di halomohon Jehovah do uhum dohot hatigoran. Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. Jadi halak nong mangulu di bagasan Kristus. Ido natuk patupahon akka nauli nadenggan. Jala ido na patuduhon keadilan dan kebenaran di tonga-tonga ni ngolu di Siganupar. Apabila orang itu sudah hidup di dalam keadilan dan kebenaran, maka dia akan mampu menghargai setiap orang sebagaimana harkatnya, bahwa manusia itu adalah ciptaan Tuhan. Aina so diula bangso ido nahuli nadenggan marado podonganna. Mereka saling menindas, mereka saling meraup keuntungan masing-masing, mereka selalu mencari kepuasan masing-masing, sehingga ada yang tertindas dan ada yang menderita. Alani ngolu ni halak Kristen nang marparbuehon parbue na tonggi naong di bagasan Kristus ngoluna ikom mampu dohita menghargai setiap orang bahwa orang itu adalah ciptaan Tuhan. Alani patupot tama ulahonot tama na denggat tunasida. Sarihonot tama diaka na makaporluhon diaka pangurupion na siya kita. Sarihonot tama ka na meti. Urupat tama kana tertindasi. Ido na pinangido ni debata. Asa ang giat gabi marparbue na dinggak kita. Diadupan ni debata di tonga-tonga ni ngulutaw. Alani diamu nakadamang dohot dainang nakinakolongan. Tuhan menghendaki keadilan. Inna di hati Indonesia. Yang artinya bahwa Tuhan tidak menginginkan taulah di tonga-tonga ni ngulutaw kita melakukan ketidakadilan. Tuhan menghendaki kebenaran. Yang artinya Tuhan tidak menghendaki kita melakukan ketidakbenaran di tengah-tengah kehidupan kita. Alania sama mangulu kita di bagasan hukum. Mangulu kita di bagasan hati goran. Mangulu mahita di bagasan tuhatay. Asa tuhatay marite to dinay mangajari kita. Manugu-nugu kita. Dia mananay sulahonotta. Dia mananay sipatupahonotta. Maradopod dongatta nang maradopod debata. Gabi di bereng debata ma nang marparbue natonggi hita di ngulutong nang marparbue natabu hita di tonga-tonga ni ngulutong ay molo tabu parbuita lomo marohani jolma marsauli koniate alay molo so tabu do totu abolong dui
Jadi apa yang kita lakukan dengan kebaikan Tuhan, maka orang lain akan mensyukuri dan mereka juga akan turut bersukacita di dalam hidupnya. Alani akadongan unang tarhirim debata marnida kita, agar Tuhan itu jangan kecewa melihat kita, karena Tuhan sudah memberikan yang terbaik bagi kita. Mari kita lakukan juga yang baik. Mari kita berbuah dengan buah yang manis dan enak di hadapan Tuhan dan juga di hadapan sesama kita. Amin. Martang yang mahita. Debata manami muliati Tuhan. Di paluas sohami tumangihon hatam di parminggon nami di tikyon. Na mengajari jala manugu-nugu kami. Asa upakilalau kami Tuhan, sude panarihonomu, sude pabahenammu di pardalanan ningulu namion. Dakka suhatak kami dengan nibasam dohok pasu-pasum nok kujalo kami di ngulu nami. Alani Tuhan. Rajai marokado pikiran nami marhiti-hiti todim todi parabadiai. Asa huboto kami Tuhan makamulate kon saluhut na pinasa kami tu kami. Jalahu pakai kami may Tuhan tu akka ulaon lomoni roham. Asa marhiti akapabahinam nami nadinggan maradupok ko. Nang maradupo dongan nami jolma. Gabidang tarhirip po Tuhan midahami. Nang tinubus mi. Alay tau mahami marparbuehon na tonggi hokbartu na kinalomokommu. Asa maritehoni Tuhan. Totong homa na hupasangapami. Nagabituhat jala debata nami. Natu marpanarihon jakanarikot di ngulu nami. Seunang paloas Tuhan. Hadirion nami patuduhon tarhirip po. Alay ajari jala tugu-tugu mahami di bagasan todim. Asa huboto kami Tuhan. Lahu patuduhon parbue na kinalomohon ni roham. Totong dohame martangiang todopam. Pagonggopon pardalanan ni ngulu namion. Ramoti mahami totong Tuhan padau siak kami marah. Padau siak kami parsahiton. Pargugoy jala patau kami mangunak kaulaon nami si ganupari. Paso-paso akan naniula nami. Mangalihon narikot di tonga-tonga ni ngulu nami di siapari. Paso-paso mo sa luhut na kayanak ko do poparan nang pinalumehom ito kami. Nang sa luhut ang kakeluarga do si solhok nami pe. Paloas matuhan di bagasan na ipason do las ni roha. Laho marsauliho nakadinggan ni basam di sa luhut ang kapardalanan ni nguluna. Alani Tuhan asi maroham di kami. Molotung madabu kami. Tuak kaulaon na so hinalomokommu. Molotung tarjoluk kami Tuhan. Madabu tuak tu bagasan dosa. Di bagasan todim paingot jala tugu-tugu kami. Asa huboto kami Tuhan mulak tuho. Asa huboto kami manobaho pasangapoko. Jala mardalak kami di dalan lomo ni roham. Paso-paso masalut na ruas ni Kuriam. Manang di dia pe partikyanon na sida. Natotong payutihut parmingguonon. Parsauran namyon. Lumubi parsauran nami maradupoko. Paso-paso mahami sa luhut na. Alani diari marsogo Tuhan. Dinanay ngudutan nami akka ulaon na pinasaha ni. Borhati kami totong jala pargugoy. Asa totong di bagasan haipason na siyakko.
jalo matangiang ilik-ilik na husabaw kami. Holan mga sahon guarnyanakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuhan. Amin. Bitiki maredehita, tapasahat mauliatin ni rohatta tu debata, ima pelean 2A 2B. Marede mahita. Amen.
Jongjong mahita saluhna. Ikondor no baeno, imanana tatangya koma peleata martangyang mahita. Ale di bata amanami na di banwa gijang, horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na soli na maulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulkon kharajon mudi tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami maritihite toddim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok maulihate tuho. Maritihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho mitoni mamataku osado Aleyama nami nari banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banwa tongaon songon nari banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamuna damang do dainang dihita saluhut na payutihut parminggota nang naadong di garejaon suang songoni nang marhite live streaming manang di dia pe sian hami saluhut atas gowarni parhaladu ni huriatta ha KBP Sutoyo pasahaton mauliate saya tuhatta ma nama masu hita mangareon las ni roha dihita hata parpudi kupasat tami ma horas madhita saluhut na.